301 kakashunga Rising Day 1st Manipur Rifles Ground li mayon haira. Ethnic politics makhalei tharan Manipur kala India li reikasang khuikharā theikakhui samphangra jihaira. Tamenglongli MGNREGS wui working day shākha makappaila hangphangā thangmang miya jihaira. COVID-19 ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯄꯣꯟꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ To protect from COVID-19, wash your hands with soap frequently. Mask ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯎꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ Whenever you go out of your house, wear mask properly. ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ feet 6 ꯂꯥꯞꯅ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ Always keep 6 feet distance from other people. Leikhyang ngazin, aja ngazinwui pao nganāngarumsa. Manipur Police wui shākha 31 kakashunga Rising Day 1st Manipur Rifles wui ngareophungli mayon haira. Zimiksho khamayon chiwui ngarān ngayei chili Chief Minister N Biren, Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba, Minister bing, MLA bing, kala Chief Secretary Rajesh Kumar, DGP P Doungel, kala Police eina Civil wui akhavābingna rāzanga. Zimiksho khamayon chili khangashik leilaga souvenir la release sāmihaira kala Chief Minister na Police, Manipur Police IRB, Manipur Police Commando, VDF, Home Guard, Traffic Police kala Dog Squad zangda contingent 16 wui eina salute la khuimihaira. Bishnupur Police Station, Litan Police Station kala Lamphel Police Station na Best Police Station 2022 wui DGP Running Trophy samphangda cash award kala DGP Commendation Certificate yaomihaira. Ngarān ngayei chili Chief Minister N Biren na matuimida Manipur Police personnel bingna lungsangda ot kasāwui vang state hili chingri kahai khuikharāna da hānga. Drug lei kasāli panglāk eina ngarar haira kala police eina yaruiwui alungli khangashik mathāsangmei ngasak haira. Kachi eina ngasoda awo ayina rai khangararli sikui singlaga khangararwui khamathā chi theida police department nala leingaphu pambingli patrol zatkhavā sikui shichinphok haora dala hānghaira. Hina Manipur pony mashimān ngasak khavai kasāli ngachonmira da hāngngarumsangda hāngluiya. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ at least once a week ꯀꯨꯝꯕ language ꯀꯤ coaching ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯒꯗꯤ police personnel ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯁꯦꯟ group group ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ oneness ꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ illegal ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ involve ꯇꯧꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ different angle ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ Illegal immigration ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ, drug ꯀꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ, ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ only ꯑꯩꯈꯣꯏ insurgency, counter insurgency ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ concentrate ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Different level ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ, ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯕ warfare ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ, ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯌꯥꯝ personnel ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ family ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯖꯥꯏ ꯍꯤꯟꯗ꯫ Manipur wui DGP P Doungel nala Manipur Police wui thotchan peichitei haira. Insurgency group bingwui tungli raid kasā kala khutlai ngateida tukhui kahaiwui maramlila ana chitheimi haira. Best Battalion, Best Police Officer trophies for this year. This competition has been intended to encourage the police officers to discharge their duties with high degree of sincerity, devotion, and professionalism to bring about overall improvement in the image and functioning of the police department. The Manipur Police today are making sincere efforts to bring about transparency, more efficiency, and people-oriented service, and an all-round modernization to become a truly citizen-serving force. Ethnic politics khangareo masāmasanglakha eina tangda Manipur la India li reikasang mangā makhuimara da Chief Minister N Biren hānghaira. Tui hi Future Ready Manipur, Looking Beyond Ethnicity and Insurgency kaji tuipong maramli Assam Rifles eina Manipur University na City Convention Centre li North East Seminar rungkhami ngarān ngayei chili phongshokna. Government eina yarui alungli ngashikmei khavai kasāli Assam Rifles kala Paramilitary Force na khamachaiya pheikar khuida lei da hānga. Aruida state hili insurgent issue haklāk eina kashok atamli paramilitary force bingna yaruili mikyan ngateida yangsāya, kha situation ngachei kahaiwui vang security force eina yarui alungli phap chākhangarok kala khangashikla mathāsangmeihaira da hānga. India is changing, world is changing, Manipur is changing. The mindset of our security personnel also has to change. The peoples of the state also should change. We are not enemies. We are not enemies. Forget about the ethnic line-based politics. Then only Manipur can march ahead. Then only India can march ahead. ऐसे ethnic, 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 मेरा हम कुकी का क्या करना है, हम मैतेई का क्या करना है, हम पांगल का क्या करना है, हम नागा का क्या करना है. That is the main reason why we could not be able to achieve and progress further. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ethnic clash ꯁꯦ, ethnic clash ꯁꯦ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣꯕ? Ethnic concentrate ꯑꯣꯏꯕ mentality ꯁꯤꯡꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ overcome ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯤ full of talent, full of resource ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ꯫ Seminar chiwui akai akha sāda Manipur University eina Assam Rifles wui azingli mawula shoshaira. Assam Rifles wui Director General PC Nair na phongshokta Manipur li yur zat tarākha leida khaleiwui vang haklāk kahai issue shokpaiya da hānga. Manipur eina Myanmar li shokta khalei tuishot ngaraichā maramlila ana chitheimida, khongnai ngaleili shokta khalei crisis chili phaptāda chiwui eina advantage khuilaga khanishong reisang khavai ot kasā darkar sāya da hānga. Seminar china Manipur la North East state bingli khamathā apong eina khangachei khuirāra kachi eina kachihān leiya da ana ngarumsangda hāngluiya. What can truly and radically change the state is the minds of the young. And as I look towards the last 8, 9, 10 rows, you, my friends, are the people who will witness a great change. Manipur is at the cusp of a huge change which has taken place, is taking place, and going forward, you will only see this change increasing exponentially. And this will be largely driven by the kind of exposure that you have to information today, along with the experience that most of you will get as you go out of the state. Centre na khami MGNREGS scheme wui azingli zingkum akhali shimlak kachidali 100 work days ngarānkhamina, kha Tamenglong District li 50 work day mang mida lei jihaira. Hili yangsangmi khavai Chairman Secretaries Association Tamenglong Headquarter na October 2022 eina tangda wui mihaira. Paomibingli khararchan kasā atamli association chiwui President Makhuijungmang Gangmeina phongshokta hiwui maramli kathakwui alungli yangsangmi khavai Tamenglongwui Deputy Commissioner li memorandum misanghaira da hānga. Rida MGNREGS scheme hi mathālāk eina khuikāda kachamnaobingli tarākha ngachonmi kasāna, kha arui arui hi MGNREGS wui azingli 2021 to 2022 wui ot sākahai kachamnaobingwui ngalangman zimiksho 30 thangwui lāngda masamphangthura kala 2022 wui zimiksho 15 to 25 ot sākahaiwui ngalangmanla mamithura da hānga. Hikathā otsak hi sorkarna rural area wui bingli yangkateo kahai otsakna da hānga. District chili mei thāda machihokhami hina yaruili apong khangachei eina sipsā ngasakhaira. Tamenglongli water scheme zangda project la scheme tarākha singkahai sālala, aja rāshungda zingkup kahaila ot sākup kahaila maleiranga da hānga. During Hotel Tamenglongli paomibingli khararchan kasā atamli association chiwui chairman kala secretary bingna sorkarli athumwui khavāt khalei chi October wui alungli mayangsangmiakha democratic kasā apong eina agitation sāhaora da kasirhaira. 22ꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 100 ꯐꯪꯒꯗꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 50 ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ 2021, 22ꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 20 ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ 30 days due ꯂꯩꯗꯨꯅ pending ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ associationꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ appeal ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ a kind of democratic agitationꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ꯫ Lui khavānaobingli athei arai kala theishirai chungmeida lingsang sakta income mataisang haikha poppy lui khavā suita haora da Horticulture and Soil Conservation Minister Letpao Haokipna hānghaira. Tui hi lui khavānaobingli theimachi kala sprinkler yaokhami atamli phongshokna. Ngarān ye chili Additional Chief Secretary Horticulture and Soil Conservation Paolungthang Vaiphei kala Horticulture and Soil Conservation wui Director Honey Charak kala rāzanga. Minister Letpao Haokipna phongshok lushitta, sikachāng theimachi yaokhami hi ngarān ye akhali kupsang haipaiakha, poppy lui khavānaobingli Horticulture Department na theishirai ngateida amachi yaomida lei kachi theingasak khavai kala athumli poppy lui mavāyangsang hanshirai kala theishiraiwui lui vāsang ngasak khavai ngarān ye ngateida khuikā kahaina da hānga. Ayar ngaleili athei arai kala hanshirai lingsanglala mamathāthuda ari arai shichinlaga lui vāsangda khaleina kha Manipurli sokhami ngalei ngasāhaida athei arai yur ngateida mathālāk eina lingsangpaiya da hānga. ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ, ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯖꯜꯗꯒꯤ, even ꯊꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯇꯅ ꯌꯣꯟꯁꯜꯂꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅꯉꯥꯏꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯥꯗꯕꯤꯗ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ꯫ Imphal East District wui vang Engineering College of India, Hyderabad na Jal Jeevan Mission wui azingli community level stakeholder level kathumwui maramli mati thangwui residential program haophokmihaira. PHED wui Secretary Namoijam Kheda Verta, Jal Jeevan Mission wui State Nodal Officer Rajkumar Somyo, Water Resource Department, Engineering College of India, Hyderabad wui akui sāda khalei M Rajeshkar Reddy kala retire tākahaiya PHED wui Additional Chief Engineer Somikanta la ngarān ye chili rāzanga. PHED wui Secretary Namoijam Kheda Verta na matuimida sarkarna mishokda khalei project kala scheme bing chi yaruiwui eina ngashai kakhui tax wui eina kharāna kachiwui vang mida khalei ot katongkha mathālāk eina singkā khavai hānghaira. Jal Jeevan Mission wui State Nodal Officer Rajkumar Somyo nala matuimida training chi Village Level Authority and Sanitation Program Committee wui vang phase eina rungmida lei da hānga. Training chi zingkum March kachāng alungli district katonghali vāpai khavai sāra dala ana hānghaira. Imphal East District Police Commando na Porompat Thawanthabal Leirakli khalei Peace Hospital ngalemli heroin gram 132 phungzat kasā shanao akha tukhuihaira. Preiva chi Hatali kapam Mohammad Mukhtar Nasim wui preiva Jina Begum thumrana da theikhuihaira. Ana heroin powder chi Sapon akhong tharāli phungzat kasāna da hānga. Tukhuikahai preiva chi ari arai chieina ngasoda Porompat Police Station li misanghaira. NIA wui team akhana Kakching Wairi wui eina kharā S Kumar kahowui akha Moreh wui AC Hotel wui eina tukhuihaira. Mipā chi khiwui vang eina tukhuikahai khala kachi ngarakzak kahai matheikhuiranga kha ali Imphalli khuiunghaira. All Manipur Gorkha Students Union, Charhajari Unit wui President Roshan Upreti li October 16 thang tukhuikahai chi security force bingna kankhuihaira. Ali Kaubru kaphungwui eina kankhuida shimkhurli misangkahaina. Mi tukhui hi kazang mina da ningkhamong akhala team china tukhuihaira. Hitharan atam hili Roshan Upreti li kankhui khamiwui vang BJYM wui National General Secretary kala Darjeeling wui MP la sāda khalei Raju Bista na Manipur Sorkar, Manipur wui DGP kala Central Force li ningkashim mishokhaira. Clean India 2.0 Campaign 2022 li khangashik leilaga Nehru Yuva Kendra, Thoubal Kangapok Higher Secondary School wui NSS kala NCC Unit, District Health Society, Thoubal kala Thoubal Municipal Council na Thoubal District Administration wui supervision azingli Kangapok Higher Secondary School kala District Hospital khuimareida sāmathā shokhaira. Phaikar chi District Youth Officer, NYK Thoubal, Michael Thangmilen Mate na thānlaga khuikā kahaina. District Advisor Committee Member NYK Thoubal, Konsnam Lokendro na phongshokta campaign chi October 1 thang haophok kahaina kala chi NYK Thoubal wui azingli leida khalei apam katongkhali khuikharāna da hānga. Campaign chi plastic shikachin eina yaruili sakzi maramli theingasak khavai rungmida khaleina da hānga. Art Society Manipur wui 6th Governor Awards chi painter L Phunindro li mira da Art Society wui Secretary M Maningaona chishat mihaira. Award chi lupā thing maku kachon kala felicitation eina ngasoda mira da hānga. Nambol Moijing Bishnupur District wui eina kharā zingkum 60 kakashung kahaiya painter china visual arts wui liyamli tarākha contribute sāmi kahaiwui vang sāman chi mikhavai ali kapangkhui kahaina da hānga. Aja khamsaiya paobing. Manipur Police wui shākha 31 kakashunga Rising Day 1st Manipur Rifles Ground li mayon haira. Ethnic politics makhalei tharan Manipur kala India li reikasang khuikharā theikakhui samphangra jihaira. Tamenglongli MGNREGS wui working day shākha makapaila 5 thang 5 jihaira. Aja ngazunwui paowui likhangchang sāhaira, nganāda khalei saikorali mangkhami sersang.